la Pentecôte des rochers, et les langues qui grésillent. La ville est sans poids dans l'espace de midi, une mise au tombeau dans la clarté ardente. Un tambour couvre les coups de poing de l'éternité séquestrée. L'aigle monte, monte au-dessus des dormeurs, un sommeil où la roue du moulin se retourne comme l'orage. Le galop d'un cheval dont les yeux sont bandés, les coups de poing de l'éternité séquestrée. Les dormeurs pendent comme des poids à l'horloge des tyrans. L'aigle dérive, mort, dans les flots du torrent éclatant du soleil, et dans le temps résonne, comme dans le cercueil de Lazare, les coups de poing de l'éternité séquestrée.